mehhanism, mis käivitab, veab, liigutab, on hammasratas. Isegi aeg liigub tema jõul. Või aeg, mida suudab inimene tajuda. Või aeg, mida inimene loob. Missugune see on tema enese valik. Advokaat, söekaupmees, kaevandusoperaator ja rätsepp kohtuvad 1905. aastal Chicagos ning otsustavad, et toetavad üksteist edaspidi. Nad saavad kokku igal nädalal kindlaks määratud ajal roteeruvalt teineteise pool. Äärmiselt lihtsast otsusest sünnib paari aastaga organisatsioon, mis laieneb algul üle Ameerika ja siis juba üle maailma. Väärikast vanusest hoolimata on ta kummalisel kombel endiselt toimiv, koondades nüüdseks üle 1 miljoni liikme. Rotary asutaja Vermontist pärit Paul Harris oli mõneti ehk 100 aasta taguse eestlasega väga sarnane. Tulnud külast, kus kõik tundsid kõiki linna, kus kehtisid hoopis teised seadused ja kombed, vajas ta kogukondlikku tuge. Sellest sai liikumine aluse. Hoiame kokku meie, kellel on ühed väärtused. Kokkuhoidmine rahvusliku idee alusel on jäänud ka siinse rotariaanluse oluliseks tunnuseks, nagu ka koondumine läbi kultuuri. Rahvusliku iseteadvuse selgeks sümboliks on 1913 avatud Estonia teater. See ehitati ühisel jõul ja ärksamate eestvedamisel. Vägagi rotariaanlik tegevus, eriti arvestades, et tihti olidki kogukonna liidrid oma eluala ainsad esindajad, sest ühiskond alles moodustus. Üksikutel tippudel oli seda suurem kohustus – olla tulevikku nägev. Ants Piip oli Eesti Vabariigi sünnihetkel saadik välismaal. Tema 1919–1920 aastal kasutusel olnud välispass jõudis Eesti Ajaloomuuseumi Rotary klubi toetusel, mis selle ajaloolise dokumendi eraomanikult tagasi ostis. Piip liikus maailmas ja suhtles hiljemgi rahvusvahelise seltskonnaga. Ants Piip oli sellel ajal Eesti delegatsiooni juht Rahvaste Liidus. Kas sealt või veidi hiljem Washingtonis peakonsulina töötades korjas ta üles idee elualade tippe koondavast klubist. Selle liikmeid tunneb erilisest märgist. See on 24-hambaline kiilusüvendiga hammasratas. Sellist märki nähes võid astuda juurde ja teada. Temal on samad põhimõtted ja eesmärgid. Tema kohta võid öelda vend, ükskõik mis rahvusest ta on. Rotary sümboolikat, nime, märki, medalit, ametiraha, lippu ning vimplit on keelatud kasutada ärilisel eesmärgil. Klubi tegevust hoitakse rangelt seotuna klubiga, et vältida roteerumise muutumist korrumpeerumiseks. Korra sujuvamaks teostamiseks algab ja lõpeb Rotary aasta kalendrist erinevalt. Algab 1. juulil ja lõpeb 30. juunil. Klubis ollakse ametites nimele vastavalt roteeruvalt ja järjepidevuse hoidmiseks ollakse kaasatud nii enne kui pärast ameti üleandmist. Klubide ajaloolisusest joonistab pildi esimehe ametikett. Kultuuri ja kohalike noorte toetamise jätkuna otsustasime hakata välja andma Viimsi Rotary klubi stipendiumi. Stipendium on tunnustus ja materiaalne toetus noorele inimesele tema unistuste elluviimisel ja paremaks saamisel. Et see ühendab inimesi, kes kannavad samu sarnaseid väärtusi. See tegelikult on ka selle algne mõte nagu olnud, et koondada inimesi, kes peavad lugu teistest inimestest, mõistavad teisi inimesi ja on ausad oma asjaajamises. Esimene Eesti Rotary klubi sündis samas majas, kus juba tegutses üks nii-öelda 100 klubi, mis koondas äri- ja poliitika eliiti, Centum.
Selle asutaja, nagu ka hiljem Tallinna Rotary klubi oma, oli Johan Laidoner, vabadussõjaaegne väejuht. Tsentumi kuulusid ka hilisem Tartu Rotary asutaja Oskar Rütli ning Nõmme Rotary innustaja Juhan Kukk. – 1929. aastal 13. detsembril loodi Tallinna Rotary klubi organiseerimiskomitee. Eestvedajateks Ants Piip ja konsul Karlsson ja nende tegevus oli edukas. Katkend kirjast Rotary Internationalile. Härrad, mul on hea meel teid informeerida, et grupil härrasmeestel on õnnestunud rajada Tallinnas Rotary klubi, mis koguneb igal reedel kell 14.00 kuni 15.00 seltskondlikus majas. Tallinna Rotary klubi sai 2. augustil 1930 ametlikult Rotary Internationali liikmeks, olles 3352 klubi maailmas. Uus klubi tõi täiesti uue maailmavaate ja nõudmised oma liikmetele. Välisminister Alexander Hellat, saanud teavitatud Rotary sihtidest, avaldab kahtlust, kas tema ikka kõiki neid seadusi täita suudab. Kuid kõhklustest hoolimata saab temast rotariaan. Janu uue järele on suur. Rotariaanid on esperanto keele suured propageerijad. Klubilõunad avardavad maailma ja aitavad avastada kohalikku. Lugupeetud kaasrotarlane, aktsiaseltsi esimene Eesti põlevkivitööstuse juhatuse esimees rotariaan Märt Raud on palunud kõiki Tallinna Rotary klubi liikmeid külastada põlevkivitööstusettevõtteid Kohtla-Järvel. Kuid loomulikult oli oluline ka lustiosa, mille kohta ütles juba George Bernard Shaw, ma tean, kuhu läheb Rotary. Ta läheb einetama. – 1932. aasta märtsikuu 11. päeval on 3 meest, Oskar Rütli, Ernst Saareste ja Paul Kogermann, palunud registreerida Tartu Rotary klubi ja notar Hugo Vihalem seda ka teeb. Kohtu- ja siseministeeriumisse läheb tähitud taotlus, sisaldades klubi põhikirja, mis ei erine teistest. 8. aprillil 1932 saab klubi ühingute ja seltside registrisse sisse kantud ning vastav teade ilmub ka Riigiteatajas. Põhiline, mis Rotary tegi, oli heategevus. Tartus oli kirjanike ja kunstnike klubi ja seal klubis oli maalikunstnik Johan Pütsepp. Ja siis ta pöördus Tartu Rotary klubisse, tulge astuge liikmeks ja toetage ka. Toetati Aino Pahh, tollal graafik, sai välistipendiumiks 100 krooni. Otsustati kunstikool Pallase üliõpilaste ja õppejõudude tööd, ostetakse ära, sellega toetatakse Pallast. Siis Tartus oli loomisel filharmoonia, Tartu filharmoonia loomisest võeti aktiivselt osa ja toetati ka. Me oleme Tallinnas Merepuiestee ääres Kanutiaia pargis. See on Eesti Rotary ajaloo kõige kuumem paik ja eriti tõstab selle paiga väärtus see, et minust paremale jääb tamm, mis on siia istutatud 19. augustil 1932. aastal, kui Eesti Rotary liikumine sai vastu võtta kõige väärikamat külalist ehk Paul Harrist, kes on Rotary liikumise algataja, käivitaja ja edendaja, Rotary isa. Ja just 19. augustil peale klubi koosolekut tuldi parki ja Tallinna Rotary klubi liikmetest ümbritsetena pani Paul Harris selle tamme maamulda
teda assisteerisid charter resident Johan Laidoner ja teised väärikad Tallinna Rotary klubi liikmed ja siin ta meil on 90 aastat hiljem. Ajalehe andmetel oli mõte Nõmmele klubi loomisest pikalt olemas olnud. Toetajaks Juhan Kukk, kuid inauguratsioon viidi läbi alles 1937. aastal 26. aprillil ja 1938. aastal sai Nõmme klubist Rotary Internationali 4555 liige. Charteri saamise auks toimus bankett restoranis Maxim. Hiljem tegelikult käidi koos hoopis restoranis Talveaed. Pidustustele saabus väliskülalisi Soomest, Leedust ja Lätist. Eesti Rotary ajalugu on ju varsti 100 aastat vana. Me oleme siin ühest küljest ajaloolises kohas, aga teisest küljest me vaatame ka väga pikalt tulevikku. Mind ennast väga kõnetab tänase Rotary visiooni juures see koostöö, ilma milleta me tegelikult ühestki murest enam maailmas üle ei saa, ühestki teemast edasi ei saa. Teine teema on see, et me tõepoolest ei taha jätta ainult mingisuguseid lühiajalisi muudatusi, vaid me tahame näha pikaajaliselt seda. Ja samuti on see, et miks Rotary koos käib. Ta käib kindlasti ka koos sellepärast, et meil on toredad inimesed, meil on toredad esinejad, me saame ise targemaks, me saame teadmisi juurde, me saame neid läbi mõtestada läbi enda ja sellega saame ka ise muutuda paremateks. Me oleme tähendusrikas kohas. See on Kadrioru park, kus Eesti Rotary on juba alates 98. aastast igal aastal kokku tulnud siin selleks, et ühed presidendid annavad teistele oma keti üle ja samuti samal ajal ka antakse oma panus selle pargi tulevikku sellel teel, et siia istutatakse puid. Ja siin minu taga on üks puu, mille ma ise istutasin oma presidendi aja lõpus 2003. aastal. Ja te näete, kui viljakas on olnud see muld siin ja see keskkond siin, et see puu on väga ilusti kasvama läinud. Ja ma näen, et see puu saab siin seda maailma rõõmustama ja panustama veel pikki aastaid. Aga see ei ole ainus puu. Neid puid on kokku siin selles pargis üle 300. Tuhande 1940. aastal lõigatakse Eesti maailmast ära. Aeg jääb seisma. Rotary klubid suletakse, liikmeid ootab kas pagulus või hukkumine vangilaagrites. Pitsatid, lipud, vimplid hävitatakse. 1944. aastal kirjutab Zürichi peakorterisse Nõmme klubi sekretär Juhan Toomes. Vältimaks üksikisikutel probleemide tekkimist ja nende tagakiusamist, hävitati kogu kirjavahetus, protokollid, Rotary kirjandus nagu põhikiri, sise-eeskirjad ja nii edasi, mis olid Nõmme Rotary klubi valduses. Lisatud nimekiri annab teile teavet Nõmme Rotary klubi liikmete saatuse kohta. Nagu te näete, ei ole pilt rõõmustav. Teiste Eesti Rotary klubi liikmete saatus ei olnud sugugi parem, vaid õigupoolest palju hullem. Aeg jääb seisma. Näiliselt. Rotary on alati olnud seotud mingi maailmaparandusliku eesmärgiga. Mõneti ehk sümboolne on, et klubi taasasutamise eelne tegevus koorus Keskkonnakaitseklubist mõte 1984. aastal tunduvalt enne Nõukogude Liidu lagunemist. Käiakse koos, arutletakse, ollakse sõpruskond.
1989. aasta on Eesti ajaloos mõneti sama murranguline kui vabadussõda. Poliitilised sündmused, suurüritused, liikumised, kõik käivitub korraga. Maailma jaoks on pikalt suletud olnud piirkond uus, ebausaldusväärne. Ideed jõuavad inimesteni üheaegselt. Tallinnas alustab Rotary klubi taasloomisega üheaegselt 2 seltskonda. Üks neist, mis alustas regulaarset kogunemist restoranis Reeder, igal neljapäeval kell 16:00 saab tänase liikumise alustalaks. Rotary Internationaliga taasliitumiseks ollakse valmis. Jällegi teevad suurt toetustööd soomlased, aga aeg on ärev ja rahvusvaheline otsus on enne luua klubid Moskvas ja Leningradis. Alles siis on kord Eesti vanima klubi Tallinna käes. Selgub, et Rotary klubi tegevust ei saa jätkata. Klubid tuleks uuesti asutada. Järjepidevuse nõue eeldab eelmise klubi liiget, mis on imekombel olemas vaid Nõmme rotarite puhul. Klubi taasavamisel saab hiljem osaleda Bruno Vingisaar. 1995. aastal pöördus minu poole Tallinna Rotary klubi liige Alar Tammkivi, kes oli saanud juba oma klubilt nagu ülesande, et see Nõmme Rotary tuleks taastada ja et aita otsida siis kedagi, kes võtaks selle taastamise enda peale. Ja tasapisi nagu ikkagi paljud inimesed leidsid, et kui on Rotary klubis küllalt palju huvitavaid inimesi ja kutsutakse esinema teisi huvitavaid inimesi, et siis võib sellest saada ikkagi väga niisuke ka mõnus kooskäimise koht ja muidugi vaja oli ikkagi leida ka inimesi, kes olid nõus panustama isikliku finantspanusega. No kõik me juba ikka tollel ajal teadsime, et Rotary klubi põhiülesanne on ikkagi panustada kogukonna arengusse. Me võtsime endale võrdlemisi raske ülesande kinkida Tallinna lastehaiglale uus röntgeniaparatuur. Ja see maksis tol korral ligi 5 miljonit krooni. Ja muidugi oli selge, et sellist summat me Rotary liikmete panustega ise kokku ei saa. Aga nagu tollel ajal Eesti oli võrdlemisi huvitav maa teiste riikide rotariaanidele ja meil käisid külas 2 Ameerika Ühendriikidest pärit St. John'i Rotary klubi liiget. Et ärge muretsege, et võtke meie klubi lihtsalt kampa. Me ütlesime, et see summa on ikkagi veel nii suur. Meil on 460 liiget klubis ja et me oleme selle summaga neid teinud korduvalt. Nii et ka see üritus õnnestus hästi tänu siis ameeriklaste nii-öelda abile. Taastumise suur rõhin on kindlasti seotud Rotary rahvusvahelisusega. Nähakse võimalust isoleeritud aastat tasa teha. See oli 91 sügis ja Eesti oli saanud just iseseisvaks ja tegelikult siis oli ära jäänud üks USA-sse lähetus, kuhu valiti välja siis 3 Eesti õpilast ja kuna Tartus mina Arma gümnaasiumist olin välja valitud siis mina, siis Tartu Rotary klubi, tollel ajal oli Rotary klubi presidendiks Rein Kermes, pakkus sellist võimalust, milla Soome Turu Rotary klubi vahetusõpilaseks. Mäletan esimesel Rotary koosolekul Turu Rotary klubis siis kutsuti ka esinema, kus ma siis rääkisin, ma praktiliselt 2 nädalaga õppisin ära soome keele, kuna nii-öelda esimene aasta oli ka soomekeelne õpe ja väga siuke võimas. Andis ma arvan väga palju, et kuna ma läksin praktiliselt 16-aastasest kodust ära ja nii-öelda ühtegi tugega nagu selles mõttes kodu poolt, ei olnud ka vaja, oli lihtsalt Rotary stipendium ja tegelikult ma mäletan, see nii-öelda stipendium oli 500 marka, mida siis nii-öelda, millest tuli kõigi asjadega hakkama saada, elati peredes. See andis ennekõike selle, et sa pidid hakkama saama igas olukorras. Just made a decision
to give him scholarship for 2 more years. And I hope great honor and pleasant thing for me to receive such scholarship from this club. Tegelikult rotariaanlik põhimõte, mida ma sealt kaasa sain, on ikkagi olnud nagu läbivalt see, et tee teistele seda, mida sa tahad, et sulle tehakse ja see, mida sulle antakse, püüage edasi anda. Et just üle-eelmine aasta oli Tartu Rotary klubi sünnipäev ja ka Turu Rotary klubi sünnipäev, mis omalt poolt oli võimalus ka nii-öelda anda Rotary süsteemile tagasi, nii et mõlemale klubil tegin ka isiklikud annetused ja see just sihitud otstarbeliselt noorte õpilaste vahetuslähetuseks ja et sellised võimalused, mida siis tänu Tartu Rotary klubile, tänu Turu Rotary klubile, mis mulle anti, et sellised võimalused oleks ka teistele. I would like to continue our day in not so academical spirit as it was before. Now we are in the University Old Coffee, and that's a place where our students, our professors can relax a little bit. 24. aprillil 1992 klubi asutati sellele eelnenud õhtul peoga siin kõrval Kaminasaalis ja sellele järgnenud päeval 24. oli pidulik avapidu Vanemuise kontserdisaalis. Sest et me olime ju mõelnud, mis on meie kõige olulisem osa meie klubil selle ühiskonna jaoks, oli see, et noored inimesed saaks haritud, kellega Eestimaa saaks edasi minna. Hariduse lähedal on ülikool ja püüdsime meiega rotariaanidena siin lähedal olla. Ja siit oli loogiline, et see koht on Tartu Ülikooli kohvik, kus meie koosolekud toimuvad ja meie klubi liige oli ka toonane rektor. Meil oli kombeks öelda tol ajal seda moodi, et Rotary klubisse kuulub selline inimene, kes saab oma päeva nii palju juhtida, et iga reede Rotary klubi koosolekuks ta saab kohal olla. Kui ta sellega hakkama ei saa, siis ta ei saa muu asjadega ka hakkama. Üks klubi võib tekitada lõpmatu hulga klubisid, kui selles lähiümbruses leidub inimesi, kes klubisid soovivad moodustada. Ja meie oleme olnud ristiisaks 2 Tartu klubile, Tartu Toome klubile ja Tartu Hansa klubile, millest sai Eesti esimene naiste Rotary klubi. Kui mina olin lastekingades veel Rotary liige, alustas tegemisega puusaliigeste projektiga ja see oli 90. aastate keskel. Sai terve Kuressaare haigla, mis on ainuke maakond peale Tallinna Tartu, kus tehakse puusaliigeste operatsioone. Tänasel päeval on Saaremaa projektideks üks asi, mis on tulemas, magnetiline tomograafia. Et seda hoolitseb kindlasti ka Haigekassa, Kuressaare haigla ja toetab Rotary klubi Saaremaalt ja loomulikult kõik ülemaailmsed Rotary projektid. Meid on kõiki inimesi täna juba 1,5 aastat peaaegu tabanud see COVID-19, siis Saaremaa Rotary klubi oli esimene, kes toetas Kuressaare haiglat, maavalitsust maskidega, kui neid saada ei olnud. Täna on kõigile neid saada ja inimesed mõistavad seda. Et me olime esimesel hetkel, nii et see oli 12. märts pandi linn kinni või maa kinni ja 13. märts olid esimesed maskid juba Saaremaal meie poolt. Kindlasti projektide toetamisel, mis on meditsiini valdkonnas, on see, et Saaremaa on kinnine koht, kus ei ole kiiresti ligipääs võimalik. Et helikopterid küll käivad aeg-ajalt Tallinna vahet, aga Saaremaa kogukond kindlasti vananeb, aga Saaremaal käib ka väga palju inimesi puhkamas, kes võivad sattuda eriolukorda ja me tahame kõiki abistada kõige paremal tehnilisel viisil. Viljandi Rotary klubi, mis enne sõda napilt asutamata jäi, saab chartertunnistuse 1992. aastal. Klubi tegevusel on ja nende projektide realiseerimisel võib-olla on see klubi roll on võib-olla selline olla initsiaator, et
ja olla selle läbiviija, et see asi, idee, mis on, et see saaks teostatud. 95. aastal sai koostatud projekt sinna Raivo Mändmaa poolt, sai välja käidud idee, et Viljandi vana veetorn, mis oli siis selleks ajaks juba tõsiselt amortiseerunud ja see puidust tornikiiver hakkas alla kukkuma. Viljandil sellist maamärgilist vaatetorni ei olnud, vaatetornina me selle siiski realiseerida saime siis viljandlaste ja Viljandi ettevõtete kaasabil. Me kunagi ei mõtle sellele, et kas jääb meist mingi märk maha või mitte, et see ei ole nagu tähtis. Tähtis on pigem see, kas see on meile kui ühiskonna liikmetele kasulik ja kas see toob nagu kasu. Ja samamoodi võime ka rääkida viimasest suuremast projektist, kus siis väga paljud Viljandi ettevõtjad panid oma panuse, on siis küürurada, Eesti suurim, mis praeguseks on, kus siis, kui niisuguse soojemal ajal sealt mööda sõit, tundub, et sinna ei mahu enam kedagi nagu noori täiendavalt juurde, et see on väga aktiivses kasutus. Mis mind nagu Rodari liikumise juures võlub ja mind ennast isiklikult seda nagu ikka ja jälle sinna koosolekule kisub, on see, et klubi koondab endas inimesi erinevate maailmavaadetega, erinevate seisukohtadega, kes julgevad need seisukohad ka välja öelda, neid kaitsta ja sellega nagu me rikastame oma maailmavaadet ja me saame aru, et on olemas ka hoopis teistpidi arusaamised, kui sinul võib-olla sina nagu õigeks pead. Oma maamärgi, mida põlistada, on leidnud paljud täna tegutsevad klubid. Ilma naljata vahel võib olla üks pink, park või puu, just see, mille ümber saab koonduda ajalugu. Nii hakataksegi ajalugu looma ja vajadusel ka muutma. 2005. aastal külastas Rotary Internationali president Karl Wilhelm Stenhammar Eestit, kohtus Eesti presidendiga ja andis talle üle organisatsiooni ühe väärikaima autasu, mis märkis Arnold Rüütli rolli kohaliku Rotary liikumise arendamisel. Ja soodsa visiidi järel ajalugu muutus. Taastati enne sõda loodud klubide järjepidevus. Nende loomiseks loetakse esmaasutamist. Pärnu Rotary klubis on selline mõnus kamp, ütleme nii, 40 meest. Käime koos, omavahel meil sobib ja on tore olla. Rotary aluspõhimõtete juurde tulles, et siis tegeleme heategevusega jõudumööda ja praegugi me seisame siin ühe meie linnaruumi pandud asja ees. Kihnu Jõnn. 2010 sündis siis see Jõnni projekt ja Jõnni kuju siin. See oli tegelikult selline kriisiaeg, kui te mäletate, oli meil kõva majanduslangus ja ega ta nagu kerge see projekt ei olnud selles mõttes, et kõik see raha kokku saada. Aga seda hinnatavam see pingutus on, et ta lõpuks ikkagi teoks sai. Jõnnis on nii palju Pärnu Rotariga võib-olla ühist, et tema oli ka üks selline läbi alli kivi minev mees. Pärnu Rotary klubi toetas 2 Pärnu sõudeklubi. Nii et parem kallas, kus me praegu oleme, kui ka vasakkalda sõudeklubi, et mõlemad said 3 noortele mõeldud sõudepaati. Noorte jaoks see on väga oluline, kuna selline väike võrdlus, kui väike laps õpib kõndimist ja te pakute talle jala number 45, siis see ei sobi talle. Ja jõukohane inventar noortele on väga oluline. Need kaaned on siin kinni, ei lähe poed põhja. Need jalatoed siin võivad olla paigast ära ja siis sa ei saa pingiga minna lõpuni, eks sa ei saa täistõmmet teha ja see kahjustab sinu tõmmet. Mina olen juba päris mitu võistlust võitnud ja ma usun, et ma olen teel kuskile võib-olla isegi olümpiavõistlustele. Ma
tulin sõudetrenni, sest ema pani mu siia, sest et otsida mulle natuke tegevust. Sest ma ei käinud enne mitte kuskil trennis. Ma olen käinud siin 6 aastat. Pärnus on hästi paljud inimesed sõudetrennis käinud või sõudmisega kokku puutunud, et ma usun, et on väga vähe inimesi, kui kellegi käest küsida ja nad ei tea, mis on Pärnu sõudmine. Pärnu Rotary klubi on alati püüdnud leida selliseid alasid, kus abi on vajalik ja võib-olla seal mingid ametlikud teid mööda ei tule ja mis puudutaks võimalikult paljusid inimesi. Et sõudmine Pärnu puhul on kindlasti üks selline ala. Praegu meil on tegelikult uusi paate juures 3, et see tähendab seda, et lastepaate on meil ikkagi puudu ja ühe paadiga vähemalt 2 paatkonda sõidab, et 3 paadi peale 5 inimest, korrutada 2-ga, 10 inimest ei saaks sõuda. Põhjani, sõbrad meie rõõmsas ringis. 29. juunil 2004 võetakse Tartu Hansa Rotary klubi Rotary Internationali liikmeks. See on esimene klubi Eestis, kus liikmeteks ainult naised. Edasi sünnib juba nii naisteklubisid, kui kutsutakse liikmeteks ka naisi. Meie maailmakorraldus muutub ju ajas, ei saa ollagi püsiv. Ja samuti ka nimetame siis 3. sektori organisatsioonid, nii nagu Rotary on üks nendest. Inimesed on mobiilsemad, nad saavad teatud vajadusi võib-olla mingil muul moel rahuldada, võimalusi on palju rohkem, valikuid on palju rohkem. Loomulikult iga klubi teeb oma valikud ise, et kuhu ta tahab panustada. Siin võib olla juba ajalooline tagapõhi, traditsioonid. Rotary kohalike klubide eesmärgiks on mõnes mõttes olla ühiskondlikud valvekoerad, kes märkavad vajadusel kas või koeri, nagu see on näiteks politseikoerte tunnustamine. Aga teisest küljest tuleb hoida silme ees suurt pilti. Kanda välja idee, et homne on tänane tegu ja katsuda seda mitte ka homme ära unustada. Üks pikaajalisemaid ja kõige suuremat hulka klubisid koondav projekt on Maarja küla. Ametliku vormi sai ju küla tegemine 2001. 20. aprill, kui sihtasutus Maarja küla loodi. 23 eraisikut oli ja Tartu Toome Rotary klubi, kes asutasid selle sihtasutuse. Ja sellest esimesest päevast alates on rotarianid olnud nii aktiivselt kui ka väga aktiivselt toimetamas siin külas kõigi oma tegemistega. Kõik tehnovõrgud ju, mis külas on, elekter, vesi, kanalisatsioon, mida näha ei ole, aga ilma milleta ei saa. See on ju kõik rotarianide tänane panus. Sõidad ja järsk on niimoodi, et tuleb tulesidat tasalt. Rääkimata 10 ja 10 kordi talguid, kus on ikka käed külge pandud ja tehtud. Ja võib-olla selline võidukoht rotarianidele endale on olnud see, et siin külas askeldamine ja tegemine koos külaelanikega on andnud arusaamise ja mõistmise, et erivajadustega inimesed ei ole üldse midagi koledad ja hirmsad, vaid vastupidi, täiesti nutikad ja toimekad inimesed. Taabi, need kõred lähevad müügiks või? Riigi pearaha annab võimaluse elementaarsete vajaduste katmiseks, tegevusjuhendajate palkamiseks, aga kui me räägime sellest, et me tahame areneda, me tahame oma elanikke arendada, siis selle jaoks ongi vaja sõprade abi ja meil Maarjakülas on läinud küll väga-väga hästi. See on üks väheseid projekte, kus koos töötavad Lions organisatsioonid, Rotary organisatsioonid ehk heategevusele suunatud organisatsioonid ja meil on olnud tõesti selline
imeline koostöö, kus nad panustavad ühe ja sama eesmärgi nimel. Neid inimesi, kes täna on Maarja küla arendamises osalenud, on siis 109 320 ja neid on 42 riigist. Sealhulgas Rodariane on kokku olnud 18 klubist üle maailma ja 9 riigist. Meil on algusest peale olnud siis Rodarite poolelt ka see suhtumine, et eelkõige õng ja kuivõrd see on toiminud, see on töötanud, ehk kõik, mis arenduskeskkonda on panustatud, on ka tööle hakanud, siis sellest on tekkinud ka positiivne emotsioon järgmist asja tegema hakata. 1996. aastal ilmus piirkonna kuberner Aarno Palmi eestvedamisel esimene eestikeelne Rotary raamat, mis oli tõlge soome keelest kohaliku elu jaoks vajalike täiendustega. Klubisid tuli juurde ning mingis mõttes ka eneseteadlikkust. Ajaloolised klubid püüdsid taastada oma järjepidevust ning sajandivahetuseks kerkis esile soov muutuda iseseisvaks piirkonnaks, mitte kuuluda Soome D1420 kubermangu. Tänaseks mõnede kõikumiste järel kuuluvad klubid Soome piirkonna alla. Kas kunagi sünnib oma piirkond, sõltub sellest, kuidas aeg liigub ja liigutavad seda inimesed. 1930. aastal koostas rotariaan Herbert J. Taylor 4 küsimuse testi oma töötajatele, mis aitaks firmal raskeid aegu üle elada. Hilisema Rotary Internationali presidendina andis ta need 4 küsimust Rotary liikumise taladeks. Kaalu oma mõtteid, sõnu ja tegusid, küsides endalt, kas see on tõde? Kas see on õiglane kõigi asjaosaliste suhtes? Kas see tugevdab head tahet ja sõprust? Kas see on kõigile asjaosalistele kasulik?